Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Felis mainta i bon bini den bo devoshonal diario Pero Tin un Dios den Shelu. Nos ta studiando e dianan aki ken realmente ta nos enemigu, e diabel. I awe tambe Dios tin algu pa kompartí ku nos. Awe nos ta na djaluna, dieseis di mart 2015, i pa awe e título di nos devoshonal ta Poseí pa Demoño Ta Eksistí? Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata di amor, e dianan aki nos ta studiando un tópiko sumamente delikado. P'esei, Señor, nos tin mester di e direkshon i e guiansa di bo spiritu santu pa nos por komprondé loke nos ta studia i pa nos por ta kapas pa resistí tur e trampanan di e malbado. Papia ku nos awe meinta, nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Mateo kapítulo ocho versíkulo bintiocho. I ora ku el a yega na e otro banda na e tera di e gadarenonan, dos hòmber poseí pa demoño, kendenan tabata sali for di e tumbanan, a bin kontr'é. Nan tabata asina violento ku ningun hende no por a pasa pa e kaminda ei. Francisco Luis tabata un hóben di mas o ménos 20 aña kende a wòrdu introdusí na e konosementu di e Palabra di Dios. Pastor Luis Bueno a dun'el e estudio di Beibel na kas huntu ku su mama i su ruman muhé. Un dia, e hóben a yega ku heridanan i kimá riba su kara i su mama a bisa e pastor ku e tabata tin un malesa straño. Tin bia e ta haña un ataka ku ta bent'é den muraya, tir'é for di kama riba suela òf, manera na un okashon, ora ku el a haña e ataka el a wòrdu pushá kontra di e stof na kas. E pastor a puntra si nan a bai bishitá algun dòkter i e mama a kontestá ku sí, nan a bai i a mustra e pastor e remedinan ku e tabata tuma. E pastor a bandoná e kas tur konfundí. Tabata bèrdat ku na un okashon el a opservá un mirada tristu serka Francisco Luis. Apénas e ta papia durante estudio di Beibel. E pastor a hasi orashon p'e i su famia i a kuminsá studia su kaso, su reakshonnan, su moveshonnan i pa analisá su palabranan masha skars. Mi ta kòrda e dia ku mi a topa ku Francisco Luis. E mester a bin iglesia pa un konferensia di Beibel i mi tabata einan ya ku mi a kuminsá bai iglesia. Na final di e reunion, despues ku mayoria hende a bai, Francisco Luis a sufri un di e atakenan straño ei. Tabata horibel. Ku un kara desfigurá, su wowonan hanchu habrí i su brasanan dilanti manera pa protehá su mes for di algu òf un hende, el a bula un distansia di seis rei di stul den e sala di reunion miéntras e tabata mantené Un diálogo furioso ku e demoño ku e tabata reprendé. E tabata bisa, Bai fo'i mi, Satanas, laga mi, no tormentá mi. E miembronan di iglesia tabata kier a ten'é, pero kuater òf sinku hòmber no por a hèndel e. Yen di miedu, nos tur tabata hasi orashon i despues di un par di minüt teribel, el a bin kalma. E pastor a bishit'ele pa lunanan largu. Miembronan di iglesia i su famia a hasi su kaso un motibu di orashon permanente i despues di un tempu Francisco Luis a wòrdu librá dor di Señor i a rekuperá kalma i un komportashon di konfiansa. Awor Francisco Luis ta wak nos den kara ku gratitut i sonrisa. Francisco Luis a wòrdu boutisá i a hiba un bida normal te dia ku el a muri. Mi tabata un di su amigunan na iglesia pa hopi aña. E título di nos devoshonal di awe meinta a puntra un pregunta. poseí pa demoño ta eksistí? Mi kerida dama i mi kerido kabayero, e kontesta ta sí, poseementu ta eksistí, pero e poder di e evangelio ta mas fuerte ku diabel. Maldat no por prevalesé pasobra tin un Dios den shelu. Laga nos resa. O Dios Todopoderoso, nos ta konvensí ku Satanas por wòrdu posishoná den hende su bida i tormentá nan. Pero Señor, tambe nos ta konvensí ku abo tin e poder pa liberá nos for di tur e trampanan di e enemigu, den e nòmber di Hesus. Amèn. Mi kier a deseá bo un felis dia i kòrda ku maldat no por prevalesé den nos, pasobra tin un Dios den shelu. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia, Yerba ta seka, flor ta marchita, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.